Amigos, también estoy con novio para el canal. Bueno, hoy les voy a mostrar todos mis animales, todos los que tengo. Tengo aquí a los, ya saben, a los hermanos, están peleando. Y también, esperen que les cuento que este lo tuve antes de ayer lo tuve, pero son dos. Bueno, los nombres son Nachi y Mahoma, Tagi y Mahoma. Bueno, tenemos aquí los peces, Fondo, Grillo, Copio, Fili, Grim, Mini y Lulu. Estos son los nombres de mis peces. Los tengo anotados ahí. Bueno, y allá, la que ven está acostada ahí, es mi gata Lola. Vamos a acercarnos a ver si nos deja que la puedo espiar. Ahí la ven. Bueno, y acá tengo mis patos, Joan y Simón. Ahí están los dos. Bueno, también Felipe, vení. Ahí está mi perro. Vení, Fe. Bueno, este es mi perro Felipe. Este cuando yo era bebé también tenía uno que se llamaba Corcho, que falleció, que era un ovejero alemán. Bueno. Y mi gato está acá. Acá está él, quesito. Mi gato siamés. Este lo tuve hace poco. Hace un poco. Bueno, ya. Y ahora les voy a mostrar mis tortugas. Que están acá. Margarita, Margarite y Camilo. Bueno, yo les he mostrado todos mis animales. Cuando tenga más animales les voy a hacer otro video. Bueno, suscríbanse a mi canal, póngale me gusta o no me gusta. Bueno, nos vemos en otro video.